Assalamu alaikum, ndilandireni ku program inanso ya ticheze nawo. Program imene timakhala kucheza ndi anthu osiyanasiyana n'cholinga choti tidziwe bwino. Program ya lero ndikucheza ndi one of the senior lecturers in the Department of Accountancy, Faculty of Commerce at the Polytechnic, Sister Rabia Chiosa. Assalamu alaikum, sister. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takulandirani ku program yathu. Tatokoza. Mwina choyambirira tikudziweni. Munabadwira kuti komanso sukulu yanu mwachita kuti. Okay. Zikomo kwambiri. Dzina langa mmene mwanenera ndine Rabia Chiosa, Mrs. Hanif. Ndipo nabadwira ku Mangochi, ndiumenso makolo amachokera ku Mangochi, koma ndakulira mu Zomba. Sukulu yanga yonse ya primary napanga ku Zomba, kumene nasankhidwa kuyamba secondary school ku Stella Marris, kuno ku Plantain. Kuchoka kumeneko nabwera ku Polytechnic 1993 kukapanga Bachelor of Accountancy, so namaliza 1997 the Bachelor of Accountancy. Chabwino, mwina mbanja mwanu mudabadwa mangati? Mbanja mwathu tilipo ana 11, ndipo ndine woyamba. Tilipo kaya azimayi 4 anayi ndi azibambo 7. Kukhala mtsikana woyamba, mwina mungachilongosole motani, moyo wanu umayenda bwanji? Kukhala mwana woyamba komanso mtsikana ndi chikhalidwe chathu chachikuda. Kwa ineyo ndimaona kuti kunali ma challenges ibe ochuluka, chifukwa chakuti mwina panali chiyembekezo chochulukanso pa kuchokera kwa makolo. Udindo so umene makolo amakhala nawo iwenso umakhala nawo. Poti mwana woyamba. Poti mwana woyamba. Ndiye kuti mwina mayi achoka apita kumudzi, automatically ndiye kuti ndine second mom. Uyang'anirana anzako, ndiye kuti udzuke nsanga molawirira, ana anzako wakhonze apita ku school nawenso wapita ku school. Olo mwana wina wadwala kapena ana ena adwala, ndiye kuti mayi aja ndiye kuti wayeneka uzathandiza kusamalira. Mudzi wa nthawi imeneyo mwinaso kapena chifukwa kuti banja lathu tidali anthu oti okay, mapezedwa alhamdulillah anali mmene Mulungu anatipasira, komano sitikanakwanisa kukhala ndi anthu otithandizira. Ndiye kuti china chilichonse timapanga tokha, komano ndiye kuti ngati mwana wamkazi ndiye kuti panalinso chiyembekezo chachikulu choti ntchito zapakhomo uzigwira. Ndiye kuti ukaweruka ku skulu upanga ichi kuthamanga kupita ku madrasa, ukabwera kuti unali ndika homework kupanganso homework, komabe basi alhamdulillah zimandipasa ndimanyadire kuti nalusa monsemo, chifukwa kuti basi Mulungu amakhala ndi njira zake zoti zinthu zitheke. Chabwino, ndiye moyo wa ku primary kukafika mpaka na ku Polytechnic munayenda motani? Okay, standard 1 nayamba 1981. So ndiye kuti kufika 1988 1989 ndikumaliza ku primary school ku Zomba kumeneko. Ndiye kuti moyo wake ndi umenewo woti ulindika udindo waka, you know. My extended families zotero zita. Skulu yoyendera imene? Skulu yoyendera. Ndiye kuti uchoke ku nyumba mamawa upita ku skulu, ndikabwerako ndiye bambo anga anali atoti za madrasa padalibe excuse. Ndiye kuti ukaweruka upita. Ndimakumbukira nthawi inati mapanga skulu ya masana chifukwa cha manumbers akuluakulu. Ndiye kuti ku skulu mapita mwina ma 10 11, ndiye kuti muziweruka mu 4. Anandipezerano munthu oti ku madrasa uzipitano mamawa, ndiye kuti 8 to 10 or thereabout, ndiye kuti ndapita ku madrasa. Ikamafika 10 ikamapita 10 uko ndikuti ndabwera ku nyumba mwina ndijeretu kapena amayi chifukwa chakutanganidwa sana kwanise kuti apiwe, ndiye kuti basi ngonyamuka komapita ku skulu. Koma ndikukhulupirira kuti zimene zinatipangisaso kuti tituluke kapena process imene tili anthu solimba. From there 1989 nakayamba ku Stella Marris Secondary School. Ndiye nayamba form 1, form 2, form 3, form 4
nakhoza bwino at least pa malevel athu that time I had 13 points. Masha. I think 40 with a lack of my role models, I wasn't really sure kuti kodi ndipange chani. So mwina ukafusa kuti what can I do about iwo makhoza chilichonse umakhoza, so chilichonse ukhoza kupanga. So but I ended up doing accountancy. Kwa ine ndimatenga kuti that's kadari chikonzero cha mulungu eti, though I had maybe initially my own preferences. Nkafuna mwina ndipange ngati medicine, koma no time imene yoyo chifukwa ndinakulira kuzomba. Medicine si ngati panopo kuti makayamba pre-med, mainika kukayamba ngati ku Chancellor College uja Bachelor of Science. Komano ndinkangokuda chifukwa kuti nthawi zonse kuti tikakhala mklasi anakuchaka kupanga zakula apanga zisokonezo ndesi ndinkafuna kukhala part of that. Munkaopa kuzo kuti ne basi ndiye nangopanga nangokuda kuchango. So sindikafuna china chilichonse chopanga chakumeneko. Alternative yanga inali ku accountancy. So alhamdulillah nayamba 1993, 1997 nakhonza namaliza basi. So 1997 kuyangana zochita kwambiri sizimavesi. Chabwino. Ku Stella Marris kukhala school ya Katolika. Munaenda mumutani. I wouldn't say kuti there were real challenges. Of course panopa umatha kumva zina ndizina eti, koma then zinalipo koma not zinthu zoti sungapange handle. For example, ndimakumbukira titayamba fasting. Yeah? Tayamba fasting ndiye ine ndasala. Nthawi yokudya ija timadya mu tables chonchi. Alesana ali kuti anakupanga na sign ma tables. Ndiye assistant anafunsa kuti simayiya ndani, afuna Rabia ali kutiko, ali ku hostel. Bwanji sakuzadya, anthu ajasana ndani sana yange. Takamuyita nani. Chifukwa timakhonzeratu mu dining muja, ku clean madzulo muja. Ndi akundiyitana. Nsima yako ikutani pa table. Nozoti nthawi yokuti ndidyere sinakwani chifukwa chani. Ndendu ndawo ndikuti ndamanga. Akuti uzimenezo musapapangire kuno. Then I explained to her, ndikuti no, it's not like I want nthawi imene ukufuna. Ibakhala nthawi yokhazikika. Then basi indiso nangokhumudwa kwambiri. Ndinatenga mbale ndimakumbukira kukataya mpini. And sana imbekezerewo kuti ndingapange choncho eti pamene ankaniona so quiet. But from then basi kunaliyo ma hustles. I think basi ndoti bwacha anangopanga blind eye eti kuti ngati sizikuchitika. But then I fasted. Ileyo ndingapanga mu room ucha. I talked to my friends kuti ndimafuna nzibe mphera, so I had ngati ka space kukona eti ndimatha kuswali. Komano ndinkaona kuti anzanga ina sama swali. Then we asked kuti atipase malo opemphera kuti muda tikamapanga ngati gulu anthu tizikhala encouraged. And mwina so sitimayembekeza kuti zingakhale choncho. Anatipasa room, kutipasa makiyi, zinthu zathu basunga mene munsalu, kaya zopempherera chantani, mpaka namene ndinkachoka. That was the trend. I don't know about now, but sizimalephera. Pena so I think umakhala kuti anzanu aja sakukudziwani inuyo kuti mumayeneka kuti muzipanga chani. If you hide yourself, then you are only doing yourself injustice. But I think the best is kuzionetsera. Kaya zaso kudya kaya chani, that type of thing. Chabwino, mwina kukamba za skulu yanu simunayambepo mwalephera mkalasi? Mwalephera. 8 ndabwereza. Yeah, cause from Form 1 to 1988 ndauti ndinali 8. Koma ndabwereza sana disake. Tinkati pass yet, napeza pass, then I repeated. Then nakhonza. Koma sudi sindinka. Kulephera. It's inevitable. Sinanga anthu amataka kulana amazayamba. Ine sindalephera mkalasi. Kulephera ndiumeneso kupangisa so kuti ukwimeso kwambiri. Ukamaenda mofewa ndimakhulupira so kuti kwina kuzimatha usayenda bwino chifukwa ubakhala ndi this relax. Yes, ndikhonza. Koma mayeneka kuti ulephere kaya even college kuja mwalemba mayeso kaya mwalemba assignment uona kuti
mina mmene wailembe wakasoma kuona kuti apa padenda pala kabwera grade iyo tisina kusanga ndio za kusana assignment yachiwiri you put in effort ndiye kuti ukuchita bwino. Chabwino ndiye mwamaliza ku polytechnic. Kenako tamaliza polytechnic basi makadikira maiso kunyumba and ntchito sizimapezeka. Though I think I was one of the bright students, so it was disappointing kuona kuti sukuyamba ntchito. Koma kenako towards the end of 1998 napeza ntchito ku MRA. Kobano basi I worked for a few months. Kenako napeza software yakupola. I think ku MRA more because it was like more field work. So I think one thing chimene as dibanga disappoint professional was like aliyense kaya una anapanga masabu chansa college kana panga geography yani mata kupanga zinthu zofa ndipo ineni maziona ngati it's not challenging enough, so I said muna ndipeze chinthu china basi ndio fortunately ananditana kupola basi ndi nakayamba. So it was just about something challenging. Yeah. Because then even MRA inali ngati mboma eti kwa kunali ma prospects kuti that time akaichula Department of Taxes under Ministry of Finance koma kanoti aikhala authority maafisale zakha. So if it's about drama wanakatabe kumuntu kukhala beti kuti ndi pakulerawo koma I think mwina so not making up your mind basi ntabeza kumba offer yakupoye. Okay, chimene ndimanga attractive boy, it was first kuti ndikatha wanga school because I would know kuti yes I've got a bachelor's degree komano singakhale nthawi yaitali osapanga mwina masters. I wanted to do an accountant yet mafunaso ndipange professional qualification and actually that's chimene ndayambira. So naona kuti uku ndikakhala ndi mwayi wopanga school mufulumirirako, so basi napita komano. So when nali kupole ngati student I could see challenges like atsikana kuti mwina siti makhala comfortable kuti ndifendani aslamu eti zaka zimene zijaso. Yes, so it was hard. So umata kuti mwina Friday ja mukhala bangapo mwavala mahijab maskafu mupita kunzikiti koma mwina iwe weka ndiye kuti ukhala ndi scarf ija azikufusa ti iwanza kwavula kodile kuchitika cha that type of thing. Then naona abe kuti maybe if I stayed on mwina anthu amene angabwere kumbuyo kwa ineko can find kuti the platform is already set, kuti the environment is already used to this type of dressing. Program ya lero ndikucheza ndi one of the senior lecturers at the Polytechnic in the Faculty of Commerce. Ndiye mukukamwa fotokoza kunena kuti nthawi imeneyo atsikana mwina ovala hijabu munali ochepa. Makumana ndi mavuto otani pokhalanso kuti atsikana ochepa pamalo poti pali mwina ma Christians kapena atsikana ena sakuvala hijabu? Kwambiri basi ndimene amapangira madziwa kaya ana ku university mwina aziku Al-Qaeda chanchani. Pomano it's part of those things. Zoti busudi muntu ngachite ukha discouraged. To me that was the only thing coming through. Otherwise in terms of maphunziro anga suti zimandipanga affect sezimandipa chifoti nalibe nazo ntchito sindimazitengera. Yeah, and later on adazolowera. Amakulibisa ni mtima ndani no? Fukapena pake mazafika point yonena kuti ineyo basi mwina I give up zovala hijabu zizithere pompa. No, ndimakumbukira ndiuchoka kunyumba mwina ndikuyamba form 1 bambanga anandiyitana eti kuti ukupita ukakhala kumalo koti ifeyo kulibe. Koma chimene ungakumbukire choyambirira chonena kuti ndiwe Msilamu. Ndiye chinthu chimene ungapange uzikakumbukira kuti ndiwe Msilamu. Ndiye chimene chinakhala mwa ineyo. Chifukwa yake olo ntafika ku Stella kuja mwina for a full month anthu aja amakhala kuti mwina oloka mapemphera muja mwina ina achita kuyitanizana kuti aone kuti Rabia kuti akukapemphera. Koma basi nazo
chinali mwa ineyo kuti ndikhala choncho. So olokuti ndikumane ndizotani, I knew I was a Muslim, and as a Muslim I think those were the things that I ndimayembekezera kuti ndipange. So ngakhale zolankhula chabwino inuyo munali ndi maganizo kuti ntabwereranso ku polytechnic ndiye kuti mwina ndikapanga inspire atsikana ambiri mutamva kuti mwayitanidwa ku polytechnic kuti mukagwire ntchito chinakumvekerani bwanji mu mtima mwanu? No, naturally basi nali ndi mantha kuti ndizikaphunzisa because ndakasi kulembera kalata ya application ndizina kumakhala kophweka kupita so ku interview ndizina umangoti more especially so ngati uli pa ntchito mati palibe chimene ndiluze kupita komano wakuitana munthu wati ndikakwanisa kuphunzisa nanga mwina ngati sindikakwanisa, you know, so those things. So koma basi naturally nali excited kuti ndikupita basi I asked for a last guidance kuti atitsogolere. Mwina sizingalephere kunena kuti inuyo mzimayi ovala hijabu kumeneko mumaphunzitsa anthu ambirimbiri munakumanapo ndatsikana ena omwe ananena kuti koma Mrs. Hanif inuyo mmandisangalatsa? Ambiri. Munachimva bwanji kukuuzani inuyo choncho? Okay, umamva bwino. Just maybe even yesterday ndinali ndimachezeti ndi a member of staff ndiye uchamusoti ndinabuzwa ndili ku Malawi housing koma basi munangondipanga inspire. I think there was a conference ku Nkopola ndintakuonani ndinkafunsa anthu ankakambirana amayi amene amaphunzitsa kupole chani ndiye basi munangondipanga inspire. But ndiye kwa ine I was humbled honestly. Basi zinandipangisa kuti I don't know. Okay, I like my compliments, koma really I was humbled. So those comments come through. And maybe now as a Muslim, maybe that's a message utenga umene ndingafune kuti upite kwa aliyense. Wherever we are, mwina tiziyesesa kukhala ngati Asilamu. Khalidweti, chifukwa ukapanga mess up, ukasokoneza. They don't point at you as iwe as Rabia. Islamu chopanga chakuti. Maona? So it means ndoti uononga china chislamu chonse chicha. Pomwe chislamu chiphunzitso chake ndi chabwino chokoma kwambiri. So we can't be perfect. Stingakhala kuti ndife olondola china chilichonse koma tiziyesesa. Chifukwa kulikonse kumene tili ndife ma pallbearers otenga mbendera ya Chisilamu. Ndiye tango ifotokozani bwinobwino ntchito yomwe ili ku Department of Commerce komanso mwina muli ndi udindo uliwonse? Okay, ku polytechnic kuti ndi mafaculties. Mafaculties ngati ma departments akulu amene amasungirako kapena umakhala ngati ma departments koma ochita zofanana. Ngati mwina kuli faculty ya engineering ndio kuti zonse za engineering ma programs zonse za engineering amaphunzitsa kumene kucha. Sono ku commerce zina zonse zokhuzana ndi zachuma zimakhalaso kapena za malonda zimachitika kuti ku commerce. Ndio commerce ko tili ndi ngati faculty kuli ma departments atatu ndi center. So ngati faculty imakhala mtsogoleri wake ndi dean amene ndio tamayang'anira zonse ma departments onse aja ndiye kuti ma members of staff onse ma students ena onse ku faculty yako ndiye ineyo ndine wachiwiri wa dean uja. Mashallah. Yeah, so ngati deputy dean. So I serve the faculty ngati deputy dean. Ntchito zathu it's basically kuthandizana ndi management. Yeah, pole issues za ma budget, panga allocate my resources, my student assessment, recruitment ya my members of staff. Mwina zinthu zambirimbiri, planning for the college. Yeah, that type of responsibility. Ku department iko kumene ndili ku accountancy because napanga accountancy nde I'm a senior lecturer. So ntchito yathu principally
ndikuphunziseti koma timayembekezera so tizipanga research kafukufuku eti okhuzana ndi zinthu zaulengesera ndalama zili zonse zokhuzana ndi zimenezo. So uzawalengesa ndalama ndi muzoti makafukufuku ake usuti angokhala kuti apamodzi kaya za kuchipatala kulikonse mboma, you know, that type of thing. Timapanga songa ma consultancies like my training consultancies ndoti kumatha kubwera kaya mina na organization kuti tufuna training, tufuna anthu athu aziweza kuteza ku ndoti mapanga design training tusuti zimene akufuna zija. How does it feel like being a senior lecturer as well as deputy head? It feels good to responsibility to say makala. It's kuti ndi burden eti. So you find kuti in terms of nthawi makhala kuti wamanidwa. Umakhala personal time you don't have. Ndiye as a mother, maybe as a wife, as a daughter, as a neighbor, you find kuti mwina you can be in a meeting the whole week. Kutuluka meeting hii, upita meeting hii, kapena you can go away, but at the same time, iwala kuti I have got this responsibility back home. So, umakhala kuti wagulitsa. Komano also, even to get to that position as a senior lecturer, umayenera kuti upange publish, where you do research and you publicize your research. Ndekuti ulemba kuti napanga chakuti napeza chakuti this is my contribution, and that has to be documented mwina my channels. That's how you rise. So naturally umafuna kuti okay ndi senior lecturer, I should move to the next position. So you find kuti even the tasks are even much more. Yeah, so like that that you makhala kuti I don't know. Time management. You just have to manage your time, proper communication, because kunyumba kuchaso, you know, so says. Almost many munanene kuti you wanted something challenging, and then that's what you have. Yes. So umabeseka kuti you can write okay, wapanga design research yako, wapanga mwina study yako mwino, wapanga write, and maybe because that's in academics, umatenga kumpasa nzako or a number of them kuti I've done this, because kwacha, and you can find how to do it. Muna wakhala sleepless nights makona 12 kwacha, but in academics that's the way. Akakukwacha ndekuti munthu waona zimene wapanga wakuthandiza ndekuti you do correct, and then umapezeka kuti majano acha amatha kupanga accept your work ukupanga publish. Chabwino mwina kuphunzitsa. What do you love about teaching? Okay, maybe the first thing is umamana ndi anthu ambirimbiri 2-3 years down the line umamana nawo omwe aja, maybe uli mbanki kaya uli kwina wake olo wapanga travel somewhere amachita kubwera madam munandiphunzisa, you know, and you feel because ngati waphunzisa munthu uja kuchita bwino, obviously kuchita bwino kuja ndiye kuti you contributed that, so that's the satisfaction you get. Yes, as chimodzimodzi ngati doctor wamuyang'anira patient wakhala bwino ndiye kuti iye ujasamba bwino eti. So it's the same thing as me. Ena actually amatha mwina kuimbira for nakumana ndi chakuti ndapanga chakuti ena mwina kuimbira kumene phone unokondi ndi this situation ndipange bwanji kumthandiza kupanga izo kena kwaza kuti zijazo zinaenda. That's the satisfaction I have. Ndiye mwina mwanena kale kuti mwayendapo maiko mwina osiyana-siyana, chimene chimakusangalasani mdziko lino la Malawi ndi chani? This is home. Home is best. Despite my challenges I'm tili now, koma kuno ndi kunyumba basi. Kwina kuja umatha kungopita kakakhala a week kaya a month, koma I still want to go home. There's a lot of things basi. Kaya mwina zokudya,
one time I went somewhere so kujaza you find kuti umajaza omwezi because you're so selective kuti is this I'm not sure is this I'm not sure is it? So you find kuti umangokhala chonche ngati kapo. Of course you come to say a lot of things to learn amaenda kuphunziraso kuyendaso ndikuphunzira koma basi I think home is home. I don't know mina singapange point kuti ichichi koma basi kwanu komaso sima ni sima yakwina kuikonza sokhala sima koma sikhala chabwino mwina Mrs. Hanif amataka khala amakonda kutani ngati sakugwira ntchito. Ngati sindikugwira ntchito I'm a housewife. Ndiye kuti ndili pa khomo kaende kuti ndigaza kuti lero ndiphika chakuti kaya actually kunyumba ako ndiye kuti that's the major challenge. Ndikatengera ntchito kunyumba sizimayenda. Fo ndikangosiya apa ndikuti ndona kuti koma pakuti ndikapangemwa kuti koma pakuti ndipakapangemwa kuti I have my helpers come out to say no izi ndipanga ndekha. So ndimakonda kugwira ntchito za pa khomo. Mmenemo ndi mmene tatsirizira program yathu. Lero ndimacheza ndi one of the senior lecturers ku department ya Accountancy ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi Polytechnic. Ndiye mwamva mmenemo kuti sichinali chophweka kuvala hijabu. Nthawi imeneyo mzaka za 1990 komano anangochikhazikitsa kuti neyo ndi Msilamu ndipo ndikuyenera kuvala hijabu.